Durante fulan tolu, uma atus rua resing iha bokau, afetaru husi desastres naturais. Hahup si fulan janeiro, tomai fulan marsu tinangne, autoridade proteção civil munisipi Baucau, resista uma atus rua resen, afetaru husi desastres naturais. Hafoin halotia verificação e a família basic se anulo maquetan material recuperação. Ni atendimento ba comunidade sira nebe sai vítima ba desastre, durante fulatol nyalara, hami atende caso desastre, hamutuk umakain atus rua hitu. E umakain atus rua hitu ne, hami halona verificação e foona apoio emergência. E verificação nebe makhalo wal nulu resing walu maka tuir kriteria atu bele heta recuperação mas ke nia kama nia todang ka nia mediu e resto fore tapu emergencia tamba uma estragos na tom e balung uma dapur balung uma kultura dia ke itenia munisipi Baucau ia posto nen Mabe afetado liu ba desastre iha Baucau posto rua maka afetado barak liu. Primeiro posto Kilikai, segundo posto Bagia, terceiro posto Laga Tuiri. Esse resto ne vai bem deite. Tina ainda ne iha fulantol nelaran so vai masima kalaiha. Autoridade mos apela ba komunidade hotu atu evita hela iha area sira nebe considerado sai risco ba desastre natural. Essa autoridade de proteção civil continua fo alerta ba comunidade sira nebe iha risco. Risco makanesan hirak nebe hela basic motanini, hela basic tasi ibu, hela basic fatuk nebe fatuk lolong, rai lolong, ai humbot ne risco hotu. Alerta ba komunidade sira ba oi labele hela basic tang Fatin risk hanesan ai humbot rai lolo fatu motanini ho tasimu irane mak haunia mensaje mak komunidade sira tu irdaru susi autoridade proteção civil vítima nebe afetado si desastre naturais ha hu si tinang riroron resintolu to agora hamutu katu sira valnulu no hetang ona material construção Feliciano Venancio Belo, ZMN.